Puag thaum ub lub sij hawm thaum uas peb tej niam tej txiv nyuam qhuav khiav sab teb chaws Nyab Laj los mus nyob rau lub teb chaws Nplog tau tsis ntev ntawd lauj, ces thaum ntawd txawm muaj ib pab Hmoob khiav los mus nyob ze rau sab Noom Hej ntawd no na. Ces ob lub zos los neeg kuj los mus nyob tsawg yim xwb thiab lauj, tsuas li ntawm kaum tawm yim neeg ntawd nyob xwb. Thaum ntawd mas nyob rau ib cag ob ncig ntawm lawv lub zos no mas hav zoov nuj txeeg ntsuab txiab xwb nawb, hav txoob hav toov laj mas nrov qev xwb. Lub sij hawm thaum ntawd mas tej niam tej txiv cov laus hais tseg mas hais tias tseem muaj muaj dab muaj tsov muaj muaj poj ntxoog tag kev nawb. Thaum ntawd txawm muaj ib tug hluas nyob rau lub zos no lub npe hu ua Hlau no lais. Nws los kuj yog ib tug neeg tsis tshua zoo nraug pes tsawg ces cov ntxhais nyob rau lub zos no los tsawg tsawg leej xwb thiab lauj. Ces lawv yeej tsis nyiam Hlau li. Ces Hlau yeej tsis muaj poj niam yuav tsis muaj hluas nkauj tham li na. Thaum no nws twb muaj hnub nyoog yog 21 22 xyoos ntawd lawm ntag. Ces Hlau txiv los yeej tuag lawm ntxov ntxov thiab tshuav Hlau niam xwb. Ces nkawd lam los mus nyob raws cov kwv tij hauv lub zos no. Ces tsis muaj poj niam yuav lauj, nyob nyob ib xyoos dhau ib xyoos ces Hlau niam laus zuj zus lawm, plaub hau pib dawb ces Hlau niam thiaj li hais tias, Ab me tub, ua cas ib hnub kuv niam laus zuj zus lawm, kuv lub zog ntaug lawm zuj zus, es tsis paub hais tias xyov kuv yuav nrog koj nyob txog hnub twg hmo twg xwb. Tam sim no koj twb loj tiav txiv neej yawg lawm, es kuv ua niam kuv xav kom koj mus nrhiav seb puas muaj ib tug nyab los mus nrog wb nyob. Es thaum kuv tseem ua neej nyob kom kuv pom hais tias kuv tus tub twb muaj ib lub neej kho nrog luag lawm. Txawm yog hais tias ib hnub twg kuv tuag lub qhov muag qi lawm los kuv thiaj li zoo siab na me tub. Hlau xav xav tau tsis ntev tom qab ntawd ces nws thiaj li mus yaum tau nws ib tug npawg nyob koom zej koom zos thiab lub npe hu ua Txos no, nws los kuj tsis tau muaj poj niam thiab na. Ces nws txawm tias, Ab npawg Txos, hluas nkauj hauv zej hauv zos no los kuj tsawg thiab, tsis muaj hluas nkauj tham li ces yog koj kav no ces wb sib ua luag tso wb mus yos tham hluas nkauj rau lawm puag nraum Hmoob zos puag nraud los pob. Tus npawg Txos los kuj tsis muaj poj niam thiab ces nws kuj tias, Yog yuav mus los mus tiag. Ces thaum ntawd ces yeej kwv yees taug kev tuaj mus lawm xwb na. Tsis paub hais tias xyov yuav tuaj mus deb npaum li cas, tiam sis mas tuaj tuaj ib hnub tsaus ntuj txog twg pw ntawd xwb. Ces ob tug txawm nqa kiag ib leeg ib rab hneev taub xwb ntag, yeej tsis kwv phom ua luag li thiab. Ces nqa kiag ib leeg ib lub raj ces taug kev ko taw tuaj mus lauj. Nkawd txawm tuaj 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 lawm ib hnub tsaus ntuj ntais, nkawd tuaj mus txog ntua rau ntawm Hmoob ib lub qub zog ua cas tej vaj tse nyob npog lwb luas, qhov rooj ces kaw ntwj nti cia xwb. Nkawd mam li saib zoo zoo ua cas nim lub zej lub zos no neeg zej zog twb khiav tag, xyov lawv twb khiav lawm thaum twg lawm lauj. Ntsia tej taw fab taw ntsa ces nroj twb txij hauv caug hov, hmab ces twb cab ntswv auv niab mus nto plaws puag saum tej ru tsev puag saum tej nqaj yawv nthab tag lawm. Ces thaum no tsaus ntuj lauj, nkawd tsis pom qab mus qhov twg li lawm ces nkawd txawm mus saib tsuj tsuag cov vaj tse ntawd seb puas muaj tej lub twg uas tseem zoo, es nkawd yuav pw nyob rau hmo ntawd ntag no. Nkawd xyuas tsuj tsuag tag nrho muaj li tsib rau lub tsev ntawd, ua cas tib co pob pob puas tag xwb, yeej tsis tshuav ib lub twg ntxim tseem ruaj li lawm. Ces nkawd thiaj li sib sab laj tias, Ub, zoo li no los ces kav liam pom chawj wb txhob pw rau lub qub zog no, es cia wb mus kom dhau maj mam maub qhov no rau puag tim lub me nyuam dawm tid, wb mam li mus pw rau puag tid no na. Ces ob tug txawm ze kiag leej teg tsau ntag lauj, cig vam vus ces txawm taug kev tawv tuaj mus lauj. Lub sij hawm thaum ntawd mas yeej tsis nqa ib rab phom ua luag thiab, nqa rawv ib leeg ib rab hneev taub xwb ntag na. Ces nkawd txawm tuaj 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 li 30 tawm nas this kev ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau puag tim lub me nyuam dawm. Ces npawg Txos thiaj li tias, Ab npawg Hlau, wb tuaj lawm ib hnub ke no sab dhau lawm pob tais ntsev tag li, mus tsis tau kev li lawm ces hmo no wb yuav so rau ntawm no lauj. Tsaus ntuj lawm thiab wb tsis txhob muab ob teg tsau no taws taws ib tsam tag lawm ces lwm hmo wb ho tsis tau taws lawm thiab no na. Ces nkawd thiaj li nrhiav tsuj tsuag chaw tag nrho ntawm ib ncig ntawd ua cas yeej tsis muaj ib qho twg zoo pw li lauj. Nkawd txawm sau tau ib tsag taws ntau ntau coj los mus rauv kiag rau hauv ib tsob niag qab ntoo ntag no lauj. Nkawd rauv tau taws nte nte taws tag ces thaum yuav tsaug zog ntawd ces ub xav xav tsis muaj ib qho chaw zoo pw li, ces yuav pw hauv tej no los tsis tau luag thiab. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab nce mus pw nyob rau lawm puag saum ntoo na. Nkawd nce kiag tsob qaum ntoo, tsob ntoo lug ntawm uas qhov chaw nkawd rauv taws ntawd thaj tsam li ntawm ob dag pem toj xwb ntag. Nkawd nce kiag ntawm tsob ntoo ntawd mus txog ntua rau puag saum ntsis, siab thaj tsam li ntawm yuav luag ob tawm ru tsev ntawd yeej yog siab kawg lawm na. Pom lub qhov cub ces cig lub li lub li hauv qab ntoo xwb. Ces ub, ua cas nkawd nyuam qhuav zaum zoj tib pliag thaj tsam li ntawm 20 tawm nas this ntawd xwb ntag no na, ua cas txawm hnov leej twg hu lawv liag pob tim lub qub zog tim tuaj ntag no lauj. Tuav nkaus npawg Txos lub npe hu ntag, meej nriav li ntag no lauj. Txos, neb dua twg los? Ub, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tav tsam no na, es ho tseem muaj leej twg tuaj mus hu koj txog rau puag tid thiab npawg Txos? Nkawd mloog mloog ua cas hu tuaj ze zus ze zus ntag lauj. Ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Wb twb tuaj lawm ib hnub ke no wb yeej tuaj ceev kawg nkaus na, ua cas deb tag npaum li no lawm es tseem muaj leej twg tuaj mus hu kuv thiab. Nkawd mloog ces hu lawv liag hu lawv liag tuaj ze zus ze zus lawm ntag no na. Txos, neb dua twg lawm os? Hu tas zaj tas zog ces ub, tib pliag zoj thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd xwb ces ua cas tuaj mus tshwm plaws pob tim lub dawm. Ces nkawd tuaj kiag tim lub dawm siab siab, lub dawm uas nkawd pw ntawd mas yog lub dawm siab tshaj plaws na. Ces nkawd nce ntoo thiab nkawd xauj kiag tim no rau pob tim ub tid ua cas nim ub, taws tib teg tsau mas ntsaj thuav ntag no lauj. Tuaj raws nraim nkawd txoj qub lw ntag, ke tuaj ke hu lauj. Thaum no ob tug me nyob rau saum ntoo ces yeej xav tsis tag li, ab, ua cas lig tag npaum li no thiab tuaj deb tag npaum li no tseem muaj leej twg tuaj mus hu wb thiab. Ces mloog mloog ib nyuag pliag zoj ntawd ua cas hu tuaj ze zus ze zus ntawd na. Nkawd mloog ces ua cas txawm yog kiag Txos ib tug txiv ntxawm ntag, lub npe hu ua Nom Tsav no. Tab sis mas thaum uas nkawd yuav tuaj ntawd ua ntej ntawd ces tus txiv ntxawm Nom Tsav ntawd ces yeej mob mob tag kev, ces nws yeej sawv tsis taus li no na. Ces ua cas nkawd mloog txawm yog tus txiv ntxawm Nom Tsav ntawd lub suab tuaj hu Txos ntag. Hlau thiaj li tias, ab, npawg Txos, ua cas nej tus txiv ntxawm Nom Tsav ntawd thaum wb yuav tuaj no na, es twb mob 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 twb yuav tuag nrom siav nrag xwb na, es neeg yeej niaj hmo tuaj mus zov hmo xwb ua cas ho tuaj mus hu wb txog rau puag tid na, ntshe tsis yog koj tus txiv ntxawm pob. Xyov li os npawg Hlau, ua cas yuav mus txawv tag npaum li os. Ob tug me nyob rau saum ntoo ces tuav nroo ruaj ruaj lawm xwb ntag thaum no. Qhov nkawd ntshai tshaj plaws mas ua cas tus txiv ntxawm ntawd twb mob nrom siav nrag nram tsev lawm, ua cas ho tseem tuaj mus hu tau nkawd rau puag tim hav zoov tid thiab no lauj. Ua ntej ntawd mas yeej ib txwm hnov tej niam tej txiv hais tias yog mus yos hav zoov los yog mus dab tsi los kuj txij li no na, ntuj teb tag hmo, tsheej qas tag hmo, es tseem yuav muaj leej twg tuaj mus hu yus thiab. Ces yeej tsis lam yog tib neeg kiag li ntawd, feem ntau mas yeej yog dab phim nyuj vais, yog dab yog tsov xwb. Ces ub, nkawd ntshai lauj, tuav ntoo ruaj ruaj xwb. Nyob tib pliag zoj thaj tsam li ntawm tsib rau nas this ntawd xwb ntag, ua cas tes tsau ntsaj thuav tuaj rau nram qab roob lawm ntag no lauj. Hu lawv liag ntag, Txos, neb dua twg lawm os? Ub, tuaj ze zus ze zus ntag, taws tib teg tsau liab plaim. Ces nkawd txawm ntsia zoo zoo seb yog tus swm zeej dab tsi ntag no na. Ua cas tuaj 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 yuav luag txog ntawm lub cub tawg deb thaj tsam li ntawm 10 tawm daj ntawd xwb. Nkawd ntsia ua cas tus niag tsau ntawd cia li tuag ntais tam sim ntawd li ntag no na. Dub nciab lawm xwb ces ub, ntsiag to tsis hnov hu lawm thiab ntag lauj. Ces thaum no ces nkawd paub kiag tias tej zaum yog dab yog tsov lawm xwb ntag lauj. Ob tug me ces tham lus sib ntxhi saum ntoo lawm xwb, yeej tsis kam ua pa tag nrho li lauj. Ib ntsis seb yuav ua li cas lawm xwb ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb ces thaum ntawd nkawd lub qhov cub uas nkawd rauv rau niag qab ntoo hauv mas tseem ciaj ciaj ncaig no na, tsuas yog tsis cig nplaim lawm xwb. Ces nkawd txawm ntsia zoo zoo rau lub niag qhov cub hauv seb puas pom dab tsi txawv txav li cas ntag. Ua cas tib pliag zoj ntawd xwb, pom tib thooj dub lug mas loj tsis loj li no lauj, los mus ntsiab ntho ib ya tuaj taws ces luag ua nws tawm txim liab vog rau puag nram qab roob lawm. Npawg Txos ces zis txiaj ntsuj ntsuav lawm xwb. Npawg Hlau, wb yuav ua li cas? Tus no mas tsis lam yog neeg, yog dab yog tsov lawm ntag lauj. Ntshe yog tsov los lauj taws li no ces tsov yeej yuav los mus tom yus kom tau xwb xwb li ntag lauj. Es Hlau tias ua twj ywm na, saib seb ib pliag zoj no seb puas pom rov qab los lauj tuaj taws li cas os. Ob tug me nyob rau saum ntoo ces ntsia ces ua cas los lauj tuaj taws peb lwm no na. Ces thaum ntawd mas nkawd ob lub hnab ces nkawd kuj muab tso rau ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawd xwb thiab. Ces ua cas los lauj lwm thib peb ntawd, lwm thib plaub rov qab los ces ua cas ya ntxiag tib tug dub nciab ntag no los mus xa tib teg nrov ntsiaj ntawm nkawd ob lub hnab ntawd. Ces tej zaum ntshe yog tus tsov ntawd xav tias ob lub hnab ntawd mas yog ob tug neeg pw ntawd ntag no. Xa tib kaug ces nrov ntsiaj xwb ntag, nchos tho. Ua cas ho tsis yog neeg thiab? Thaum no ob tug me nyob rau saum ntoo ces ntshai kawg kiag nkaus li lauj, xav zoj tias yog tus tsov no. Txawm pom tias wb nyob rau saum no thiab ces ntshe wb kawg tuag li lauj. Nkawd ces yeej tag kev cia siab li lawm. Tab sis tej zaum ntshe yog lub ntuj tsis tau pub tuag thiab. Ces tus tsov ntawd txawm hnia ntxhiab ntshawv ntshis ncig tib tug dub lus mas kwv tw tuaj yoog hauv niag qab ntoo hauv rau ub rau no. Ces thaum no nkawd nce ntoo ces plam ntxhiab lawm thiab lauj. Ces tus tsov ntawd mas hnia rau ub rau no ntev loo thaj tsam li ntawm 30 nas this no na. Lub qhov cub ces twb ntshaus tag lawm. Ces ntshe tus tsov no hnia tsis tau nkawd ntxhiab lawm, ces nws thiaj li ua ib siab rov qab lawm na. Ces thaum no lauj, nkawd ob me kwv tij kwv npawg nyob rau saum ntsis ntoo ces tshee nuj nag xwb, lam nyob rau saum ntsis ntoo xwb, hmo no ces yeej tsis tsaug zog tsis tau ib tug dab ntub li na. Ces pom kev huv lauj, nkawd ntsia rau hauv qab ntoo tsis muaj dab tsi lawm ces nkawd mam li tau luag nqis los. Nqis los txog ces npawg Txos twb xav hais tias, Ab npawg hlau, tej niag hav zoov loj tag npaum li no, muaj dab muaj tsov tag npaum, wb rov qab xwb os, tsis tau luag li lawm, vim rau qhov hais tias tsis paub hais tias xyov yuav deb npaum li cas thiaj li muaj zos thiab. Nkawd twb tuaj deb heev lawm. Ces hlau thiaj li tias, Txhob ntshai mas, tuaj tsis tuaj wb twb tuaj deb tag npaum li no lawm na. Ces tej zaum qhov no rau puag nraum ub nraud tej zaum yuav tsis deb xwb ces yuav muaj zos lawm thiab. Es ua tiag mus tso, mus li ib ob hnub mam li rov qab los no na. Ces ua tsis tau tes ces npawg Txos ces ntshai tsis ntshai li lauj, lub siab ces xav ntsoov hais tias nyob tsam mus mus tsaus ntuj tsis muaj zos thiab mas xyov yuav li cas pw kaj ntug. Ces nkawd txawm tuaj hnub ntawd ib hnub yuav luag tsaus ntuj lauj. Ces nkawd mam li tuaj mus txog ntua rau puag tim Hmoob ib lub tshav nyuj ntsia ntsoov los rau puag sab tim ub tid. Ces ua cas hnov aub tom zom zaws ho hnov neeg sib nthe zom zaws ntag lauj. Pom lawv tej ru tsev mas nyob npog lwb luas pa taws mas ncho auv niab. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas lawv tab tom los liaj los teb los zom zaws no na. Ces nkawd txawm nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau puag tim lawv ntug zos. Ces thaum no tab tom tsaus ntuj zuag, ces nkawd txawm txaj txaj muag thiab lauj. Hlau thiaj hais tias, Tam sim no tsis tau tsaus ntuj thiab ces, cia wb nkaum ntawm qaum kev no, ib chim zoj saum no cov neeg noj hmo wb mam li mus xauj seb lub tsev twg muaj ntxhais wb mam li mus tham xwb. Ces nkawd nyob tib pliag zoj thaj tsam li ntawm ib xuab moos tawm ntawd xwb ces lawv phov tais diav nrib nrib nrawb nrawb ho sib nthe noj mov zom zaws ntag lauj. Ob tug mam li maj mam nkag los mus xauj ntawm tej qhov tsev, tej qhov muag tsev rau hauv, txhua lub tsev txhua yim neej seb lub tsev twg muaj ntxhais. Ces hmo no nkawd txawm tuaj mus tham tau ob viv ncaus kwv tij. Tus niam laus uas hlau tham ntawd mas lub npe hu ua Maiv no, ho tus niam hluas uas tus npawg Txos tham ces lub npe hu ua Ntshiab no. Ces nkawd txawm tham tham ib hmo yuav kaj ntug lauj. Ces nkawd ob kwv tij mam li rov qab los mus rau puag nram qab zog no. Ces thaum uas nkawd yuav tuaj mus tham hluas nkauj ntawd mas nkawd yeej ntim cov niag ncuav txoom puab tib si rau hauv cov niag nab ruas no. Vim rau qhov tuaj ntuj deb kev ncua ntev ces yog koj ntim mov ces tsw dej tag yeej tsis zoo noj li na. Ces koj thiaj li yuav tau ntim tej yam ncuav li ntawd es kom thiaj li kav noj ntev me ntsis, heev tsis kawg los tuaj pwm xwb no na tseem zoo noj. Ces ob tug me txawm tuaj mus tham tau ob tug viv ncaus kwv tij ntawd mas zoo zoo nkauj tag kev, nkawd yeej tham muaj siab kawg nkaus li, yeej tsis tau xav los tsev li no lauj. Ces nyob rau yav nruab hnub ces nkawd txawm los mus nyob rau puag tim tej lawv tej tshav nyuj, ces los mus nyob nyob pw puag tim tej qab ntoo no ib chim yuav tsaus ntuj lauj. Ces neeg twb noj hmo tag ces nkawd mam li rov qab mus txog rau puag tim ob tug hluas nkauj tsev. Cov laus thaum ub mas mus txog yeej tsis lam ncaj qha mus tsa hluas nkauj ib zaug li na. Mus txog rau ntawm sab phab ntsa ntawd mas yuav tsum yog tshuab ib zaj raj los yog ib zaj qeej ib zaj ncas tsa tus hluas nkauj ntawd kom tus hluas nkauj ntawd xub hnov ua ntej na. Mas tshuab zaj raj los yog zaj ncas ntawd tag mas mam li mus tsa tus hluas nkauj ntawd. Ces tsa tib suab xwb ces nws yeej teb hlo li los, vim rau qhov thaum koj tshuab zaj raj lossis zaj ncas tsa tus hluas nkauj ntawd mas nws yeej hnov lawm. Ces nkawd mus ces yeej tshuab raj nrov nkoov zim xwb. Cov ntxhais nyob rau lawv zej lawv zos ntawd mas ab ua cas ib txwv es twb tsis muaj leej twg lam tuaj mus tshuab raj ntuj teb tag hmo kho siab tag npaum li no na, ua cas hmo no tau ob hmo no yuav muaj leej twg tuaj mus tshuab raj ntuj teb tag hmo no kho siab ua luaj li. Lub sij hawm thaum ntawd mas tej ntxhais mas yeej pw tsis tsaug zog li na. Ces nkawd txawm tuaj mus tham tham tau ob tug viv ncaus kwv tij no twb tau li peb plaub hnub tom qab lauj, nkawd kuj tuaj ntev lawm thiab, tej ncuav tej los nkawd twb noj noj tag. Ces nkawd thiaj li rov qab los mus rau puag nraum zos. Los mus nyob tau tsis ntev tom qab ntawd mas ua rau nkawd nco nco ob tug hluas nkauj ntawd tag kev li lauj. Lub siab ces yeej ywj fab ywj fwm ua qav ua num tsis tsheej li. Ces nkawd twb rov qab sib yaum tuaj mus tham nkawd ob tug hluas nkauj ntawd tau li ib ob nyuag zaus tom qab no lawm thiab no. Ces los mus poob rau lub sij hawm uas tab tom maj maj hlais nplej ntaus nplej ntais pob kws tej ntawd vim rau qhov hais tias yuav ti lub sij hawm 30 lawm thiab, lub 11 hlis twb yuav tag na. Ces maj maj liaj maj teb lauj, ces nkawd txawm rau rau siab los mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb ua noj ua haus lawm. Ces tau ib ntus ntawd lauj, nkawd cia li tsis khoom mus tham nkawd ob tug hluas nkauj rau puag tim lawv zos li lawm. Ces Ntshiab thiab Maiv nkawd nyob nyob tos tos ua cas tsis pom nkawd ob tug hluas nraug rov qab tuaj li. Ces Maiv mas tsis luaj twg na, tab sis mas Ntshiab nco nco txos tag kev, ces yeej ua rau nws ua tsis tsheej ib yam qav num dab tsi li lauj. Ces niaj hnub nco niaj hnub seev, niaj hnub mus teb ib leeg ces pheej hais kwv txhiaj taug kev thiab pheej tshuab nplooj na, vim rau qhov hais tias cov laus thaum ub mas txawj txawj tshuab nplooj tag kev no. Ces ub, kho kho siab lauj, ces niaj hnub mus liaj mus teb ib leeg kho kho siab nco nco tus hluas nraug, ces niaj hnub hais kwv txhiaj na. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas raws li tej niam tej txiv lawv piav tseg, mas tseem muaj muab dab tsov dab ntxoog tag kev no na. Mas yeej tsis lam zoo nroo zoo seev li no, yeej tsis lam zoo hais kwv txhiaj luj les taug kev li ntag no. Yog tseem nroo ntau thiab ntag ces yuav pom xwb ntag no. Ces ub, tau ib ntus ntawd ces Ntshiab nco nco txos tag kev lauj. Ces Ntshiab kho kho siab ces nws pheej nyiam nyiam hais kwv txhiaj li ntawd. Ua cas tau ib ntus ntawd Ntshiab pheej ua npau suav pom ib tug tub hluas pheej tuaj mus nrog nws tham txhua txhua hmo li. Tau ib ntus ntawd ua cas Ntshiab cia li daj daj ntseg ho yeej tsis los plhu li. Ces ub, cia li mob lauj. Ces niam thiab txiv yeej txhawj kawg nkaus li, nrhiav neeb nrhiav yaig ua kawg kev los ua cas cuag li yeej tsis pab li, yeej tsis zoo li ntag no lauj. Ib hnub mob hnyav lawm zuj zus, ces ub, Ntshiab yeej paub hais tias nws tus kheej yuav zoo tsis tau lawm. Ces thaum uas nws yuav tuag ces nws hais rau Maiv hais tias, Ab Maiv, ua cas txom nyem yuav mus ntev tag npaum li, es kuv mob mob tsis paub hais tias xyov kuv puas yog zoo lawm. Yog hais tias kuv tsis zoo es kuv tuag lawm, yog hais tias ib hnub Txos rov qab tuaj txog rau peb zos no, ces koj hais rau Txos hais tias sim neej no kuv tsuas hlub Txos tib leeg nkaus xwb. Ces ub, hais tag li ntawd xwb ces tau ib ob nyuag hnub tom qab xwb ces lawv zov zov txog rau yam ib tag hmo ces Ntshiab cia li tuag lawm lauj. Ces thaum nws tuag ces Txos nkawd yeej tsis paub li na. Lawv twb muab nws lub cev tuag coj los mus pam ua dab ua qhua tau li peb plaub hnub ntawd. Lawv twb muab kwv coj mus faus rau puag tim lub niag roob toj ntxas lawm. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd nkawd ob kwv tij kwv npawg ntawd mam li sib yaum rov qab tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum lawv zos ntag lauj. Ces tuaj mus lawm ob hnub ke ces tuaj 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 txog rau puag tim lawv zos lauj. Nkawd kuj tsis mus rau pem lawv zos thiab, nkawd tseem nyob rau puag nram qab zog no tos kom ib nyuag chim zoj tsaus ntuj nkawd mam li mus na. Ces nkawd nyob tib chim zoj cov neeg noj hmo tag lauj, neeg twb pib pw zom zaws lawm. Ces nkawd mam li maj mam nyias mus rau nyias tus hluas nkauj ntag lauj. Ces Txos txawm mus ncaj qha txog ntua rau pem Ntshiab lawv tsev ntag. Ntshiab niam thiab txiv mas yeej pw nyob rau hauv tsev, yeej tseem tsis tau tsaug zog no. Ces yawg txawm ncaj qha mus txog ntua ntawm Ntshiab sab phab ntsa txaj ces txawm tsawv nkaus lub raj coj los tshuab ntag no lauj. Tshuab tag nrho ib zaj raj ces txawm ncaj qha mus tsa ntag lauj, Ntshiab, koj puas tau tsaug zog na? Ntshiab tos xwb tsis teb. Ces thaum ntawd mas Ntshiab kuj tshuav ib tug niam hluas muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo ntawd thiab. Ces nws txawm los mus pw rau ntawm Ntshiab lub txaj no na. Ua cas pheej hnov leej twg hu hu ne? Ces nws txawm txav los mus teb no na tias, Koj yog leej twg? Ces Txos txawm qhia tias, Kuv yog Txos. Es ua li Ntshiab rau twg lawm? Txos mas nws yeej paub paub tus niam hluas lub suab lawm thiab no. Ces nws xav xav, Ab, kuv tus niam laus twb tuag lawm, ua cas nws tsis paub los cas ne? Tav no nws mam li tuag. Ces nws txawm tsis qhia rau Txos thiab no, nws txawm tias, Kuv tus niam laus tsis nyob lawm, es koj rov qab mus tsev. Ces nws txawm hais li ntawd xwb. Txos nug hais tias, Es yog li koj tus niam laus rau twg lawm? nws kuj tsis kam qhia thiab, nws tsuas tias es tsis nyob lawm xwb, tsis nyob ces tsis nyob lawm xwb no na. Kom nws cia li rov qab mus tsev. Txog xav xav tej zaum tus niam laus tsis nyob lawm tiag ces kav liam puas chawj lauj, kuv rov qab mus rau puag nram npawg hlau tso, kaj ntug mam li los mus saib seb yog ntshiab mus dab tsi lawm no na. Ces yawg txawm ncaj qha los mus txog ntua rau puag nram hlau no. Ces txawm ncaj qha los mus zaum kiag rau ntawm hlau ib sab ntag lauj, mloog nkawd sib tham. Ces ua cas tham tham ib chim cas ib tag hmo ntawd lauj. Ces Maiv txawm tias, Hlau, ua cas neb yuav mus ntev tag npaum li? Tau ib ntus no mas peb nyuaj nyuaj siab kawg li os. Hlau thiaj li nug hais tias, Es yog li nyuaj siab dab tsi? Ces Maiv thiaj li tias, Neb mus lawm ntev ntev neb tsis paub, xyov yog ua li cas tau peb hnub ntawm ib ces Ntshiab cia li mob mob tag kev tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li. Ua ntej thaum nws yuav tso peb tseg, nws tau hais cia rau kuv hais tias yog ib hnub twg pom Txos rov qab tuaj txog rau peb zos no, kom qhia rau Txos hais tias nws yeej hlub Txos ib leeg nkaus xwb no tiag. Muab xav xav los mas txaus tu siab kawg, ces nws cia li tuag lawm. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li? Thaum no ces nkawd ib ce ceeb tag nrho ntag lauj. Ua, es yog li puas muaj tiag mas? Maiv yeej hais tias tiag tiag li ntag. Lawv nyuam qhuav coj mus faus tau plaub tsib hnub los xwb twb tseem tsis tau puv tsug no na. Ces tsis tau luag li lauj. Ua cas Txos mam li xav xav ua cas tos tus niam hluas pheej hais tias Ntshiab tsis nyob lawm, nug tsawg zaus los tsuas hais tias tsis nyob lawm xwb. Ab, ntshe yog tiag pob. Ces thaum no ces Txos ib ce tuag tag, yeej tsis xav ntseeg li hais tias tej yam no yuav muaj tseeb, es nws tus hluas nkauj cia li lam tuag li ntawd li lawm lauj. Ib ke hlub thiab ib ke ntshai thiab. Ces ib tag hmo aub pheej tom tom thiab ces tsis tau luag thiab. Hlau thiaj li thov kom Maiv los mus qhib qhov rooj es nkawd los mus so rau lawv tsev ib hmos. Ces lawv niam lawv txiv los kuj yog ib co neeg coj zoo thiab siab loj siab dav thiab, ces thiaj li cia Maiv qhib qhov rooj ces hmo no nkawd txawm los mus pw nyob rau hauv lawv tsev ib hmos. Ces thooj li aub pheej tom tom ib hmos tsis tau luag li lauj. Txos ces ib ke hlub ib ke ntshai. Los mus rau tag kis sawv ntxov pom kev txoog lawv noj tshais tag, ces nkawd txawm rov qab los mus tsev no lauj. Ua cas nkawd los mus txog ntua rau lawv puag nram qab zog ntsia ntsoov mus rau puag tim lub dawm uas txhua txhua zaus thaum nkawd tuaj, nyob rau puag tim tsob niag qab ntoo tid ntsia tuaj mus rau puag tim lawv plawv zos tim no ntag na. Nkawd ntsia kiag mus rau puag tid ua cas pom ib tug poj niam Hmoob ntag, nres nrheev hnav tib ce khaub ncaws tawg paj paug, nres nrheev puag tim tsob niag qab ntoo tid ntag no lauj. Ces ua cas ntxov tag npaum li no es tseem sis muaj leej twg tus poj niam los yog leej twg tus ntxhais tuaj mus nyob puag tim lub niag dawm tid lawm na. Nkawd los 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 txog ntua rau puag tid saib ua cas ho tsis pom tus niag poj niam ntawd lawm. Ces nkawd nyuam qhuav los txog ntua rau puag tom lub tw roob tom no ntsia kiag mus rau sab hav puag tim ub tid ntag no lauj. Ua cas ho muaj kiag ib tug poj niam mas piav yeev puag tid ntag. Ces thaum ntawd nkawd mloog ua cas txawm hais kiag ib zaj kwv txhiaj ntag no na. Ntsa zaj puag tid hais kwv txhiaj mas kho siab zim. Ces ua cas leej twg tus poj niam es ho lam tuaj mus nyob ntxov ua luaj puag tim tej ntu kev deb tag npaum li ntawd, es yog neeg los yog dab ne? Ces nkawd los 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 niag nruab hnub thiab ces tseem xav hais tias yog neeg no na. Ces thaum ntawd nkawd yeej los ntxov ntxov tag kev ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus ua ntej uas yuav ntaus cov kuav cov lwg ntawd li ntag no. Nkawd txawm los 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 txog ntua rau lawm puag tim sab hav sab tim no ua cas ho tsis pom tus poj niam ntawd lawm thiab. Ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum ne? Saib cov niag nplooj lwg cov niag nplooj nqeeb nplooj nyom uas dov los mus rau hauv plawv kev hauv mas lwg yeej tseem dawb paug, yeej tsis tau muaj leej twg tuaj mus kuav cov lwg ntawd li na. Thiab pas tas yeej pom khav khav ntag yog ib tug poj niam Hmoob zaum kiag ntawm ib lub pob zeb no na, ua cas ho tsis pom dua twg lawm. Ces thaum no muaj ntsis me siab tseem tsawv lawm lauj, ib ce xob xob tsis tau luag kiag li lawm. Ces ob tug los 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 ces ib hnub tsaus ntuj ntais lauj, rov qab los mus txog rau qhov qub chaw uas nkawd ib txwm pw ntag na. Nkawd txawm los mus pw rau ntawd txog rau yav ib tag hmo. Ces thaum no mas nkawd pw hauv av xwb, tuam lub niag tsev pheeb suab muab cov niag nplooj kuj yem coj los mus vov ces nkawd txawm pw nyob rau hauv ua cas cuam taws loj loj ntag, nkawd pw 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 txog rau yav ib tag hmo ntawd ntag na. Ua cas nkawd tsim los ua cas hnov ib lub suab hais kwv txhiaj nrov nkoov zim puag tim qub qab tuaj ntag. tuaj los ze zus ze zus ze zus lawm ntag no na. Ces ua Txos txawm hnov dheev ces Txos txawm npuaj npuaj hlau tias, Ab npawg laug, ua cas ntuj teb tag hmo no tseem muaj leej twg tus poj niam los yog leej twg tus ntxhais hais kwv txhiaj nrov nkoos zim puag tim qub qab tim tuaj na, yog neeg los yog dab lauj? Ces nkawd mloog zoo zoo ces ua cas yeej yog ib lub suab kwv txhiaj tiag ntag. Thaum no ces ntuj teb tag hmo xwb nkawd yeej paub tias no ces tsis yog neeg lawm, dab xwb xwb li ntag lauj. Ua nyob hauv av xwb tsis tau luag ces ua no lauj, rov qab khiav nce ntoo seb yuav ua li cas lawm xwb lauj. Ob tug me thiaj li nqa kiag hneev taub ces daum ntoo raws nruam tuaj mus nto plaws ntsis ntoo ces zaum twb ywm saud ntsia zoj seb ib pliag no tuaj txog yog neeg los yog dab, yog tus sim zeej dab tsi lawm xwb ntag lauj. Ob tug me nyob saud mas khawm ntoo ruaj tsis ruaj li, ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv lub tsev pheeb suab lub qhov cub hauv no xwb ntag na. Yuav ua cas tib pliag zoj thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntawd xwb ntag lauj. Thaum hnov lub suab hais kwv txhiaj ntawd mas hais deb deb tag kev na, tab sis ua cas li kaum tawm nas this ntawd xwb txawm sim hnov nkoos zis nram qab roob ntag. Ces ua los zus los zus ces ua cas los txog ntua rau ntawd ua cas lub suab kwv txhiaj tu nrho lawm. Ua cas nkawd tuaj saum no ntsia ua cas los tib tug poj niam Hmoob ntag no na. Tib tug mas poj tiab Hmoob ntag yees ntag, los piav yeev txog ntua rau ntawd ces ua cas ntsia kiag tsis pom nkawd lawm lauj, xam neev nuv rau ub rau no ntag lauj. Ces thaum no nkawd nyob rau saum ntsis ntoo saib ces ua cas yog tib tug poj niam Hmoob hauv plaub hau ntxhov toog lub ntsej muag dub nciab, yog niag plaub hau ntxhov ntxhov npog tas lub ntsej muag lawm, ces tsis pom tsis paub hais tias xyov yog leej twg lawm xwb, tab sis mas yeej pom hais tias yog ib tug poj niam hnav daim tiab ntag no. Ces ob tug nyob saum ntoo ces ntshai tsis ntshai li lauj, ua cas tsaus ntuj tav tsam no tseem muaj leej twg tus ntxhais los yog leej twg tus poj niam tuaj txog hauv thiab. Tus no mas tsis lam yog neeg kiag npawg na, kav tsij tuav ntoo khov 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 ho tsis txhob ua pa tsis txhob tham lus kiag na. Khawm ntoo mas ruaj tsis ruaj li, ntsia ntsoov tuaj ces thaum no ces ua cas tus neeg ntawd ntsia ntsia tsis pom nkawd ces nws txawm los mus zaum tib tug plaub hau ntxhov txoog ntawm ib sab niag ntug cub ntawd, zaum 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 ntawd txaus lauj ces tsis pom nkawd li. Ces ua cas cia li rov qab sawv mus duj duam tib tug txhav qhoj txhav qhi rau puag tom qub qab lawm. Ces mus txog ntua puag tim roob ces hnov tshuab nplooj ntag no na. Tshuab nplooj nrov nkoov zim ntag, kho siab zim xwb. Tshuab nplooj ces tshuab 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 ces lub suab nplooj ntawd nrov yau zus yau zus yau zus ces txawm mus ntsiag rau puag tim qub qab lawm no lauj. Ces thaum no tej zaum ntshe yog Txos tus hluas nkauj tuag ua dab es raws nkawd los mus, tab sis thaum no nkawd nce ntoo ces tus hluas nkauj ntawd nrhiav tsis pom nkawd ces nws thiaj li ua ib siab rov qab lawm no na. Ces hmo no mas nkawd yeej ntshai kawg nkaus li. Kaj ntug txoog xwb ces ob tug me nqis plhuav saum ntsis ntoo los ces dhia muab kev si los mus rau puag nram zos no lawm lauj. Ces thaum los mus txog ntua rau nram zos no xwb ces ua cas tau ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces npawg Txos cia li los pib mob ntag lauj. Mob mob tau ib lub vij ntau tom qab ntawd, ces tib tug yuag yuag ho plaub hau muaj ntsis hle ntag lauj, thooj li neeg mob si tseem tsawv. Ces lawv thiaj li ua neeb ua yaig kho tas zaj tas zog rau. Ces tus txiv neeb ntawd mas yog xeem Yaj na, ces thiaj li muab Txos lub npe daws hu ua Yaj Pov no lawm. Ces thaum ua thaj neeb no tag tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces nws mam li rov qab pib muaj zog, hnov tus kheej muaj zog, noj mov qab los. Ces tau li ib lub hlis tom qab ntawd ces nws mam li rov qab zoo pom kab tib li qub na. Ces thaum no lauj, nws tus hluas nkauj mas yeej tuag lawm tiag. Tab sis mas nyob li ntawm hlau tus hluas nkauj ces nws yeej tseem ua neej nyob, ces ob tug me yeej tseem sib tham zoo zoo tag kev, yeej tso tsis tau tseg li lawm. Ces hlau thiaj li rov qab tuaj mus tham tham Maiv tau li ib ob nyuag zaus tom qab no, ces nws thiaj li ua ib siab yuav Maiv coj los ua nws tus poj niam lawm no na. Ces thaum uas tuaj mus ua tshoob ua kos ntawd mas yeej yog tuaj mus deb kawg nkaus li, cab tej tsiaj tej txhu thiab cov neeg uas tuaj mus ua tshoob ua kos los yeej tuaj mus pw hav zoov hav tsuag xwb mas nyuaj kawg nkaus li na. Ces nkawd txawm los mus ua neej ntsiag to lawm tau peb lub xyoo nkaus lauj. Los mus rau xyoo thib plaub tav tau lub sij hawm uas cov neeg tab tom cog nplej cog pob kws tso tseg tag nrho, kuj tsis tau ua dab tsi thiab. Ces hlau tus poj niam thiaj li tias, Ab koj txiv, tam sim no twb muab tej nplej tej pob kws cog tso tseg tag, kuj tsis tau muaj nroj tsis tau fab thiab tsis tau muaj dab tsi ua ces yog koj kam no ces thov koj coj kuv rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib zaug, Ntshe tsam no kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb laus heev lawm. Ces Hlau thiaj li tias, Yog yuav mus los mus los mas, twb tau ntev no lawm thiab, ces npaj ib ob hnub no wb mam li mus no na. Nkawd txawm sib tham cia li ntawd. Ces nyuam qhuav tham hais tias yuav tuaj no xwb ces ua cas tau ib ob hmo ua ntej ntawd, ces pw pw ces ua cas Hlau txawm ua ob peb tug npau suav ntaus ob peb tug kub hnyiab tsis tshua zoo lauj. Ces Hlau thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, ua cas tau li ib ob hmo no ua cas kuv pheej npau suav tsis tshua zoo, cia kav liam pom chawj ntshe lwm lub sij hawm tsam wb mam li mus xyuas niam lawm pob. Ces thaum no ces tus poj niam txawm hais tias, Ab, koj txiv, nim yuav muaj dab tsi na, noj mov tsau npau suav ntaus xwb os. Yog wb tsis mus lub caij no wb yuav tsawv mus lub caij twg na? Liaj teb qav num ntau tag npaum, ob hnub no thiaj li khoom xwb. Ces kav liam puam chawj los mas, tej nyuag npau suav koj ces txhob xav ntau, yus hais tias tsis muaj ces tsis muaj xwb no na. Ces tus poj niam txawm hais li ntawd lauj. Ces tag kis sawv ntxov ntawd uas nkawd tab tom tu tau khoom tag ces nkawd txawm tua ib tug qaib ntim su tuaj no na. Ces tua tus qaib ntawd muab vom tau siav siav tag kev saib ob sab ko taw los ua cas ob sab niag ko taw tsis tshua zoo thiab lauj. Ces Hlau txawm tias, Ab, koj niam, ua cas sab ko taw qaib no ho tsis zoo nkauj pes tsawg thiab ne? Zoo nkaus li kuv tsis tshua nyiam na. Los tus poj niam twb npaj tau khoom tag lawm, yuav tuaj ces txawm yuav tuaj xwb xwb li ntag, ua tsis tau li cas lauj. Ces nkawd thiaj li tuaj na. Nyob rau hnub no ces nkawd txawm tuaj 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 ib hnub ces yuav luag tsaus ntuj lauj. Lub hnub twb qaij nroos lawm, thaj tsam li ntawm 4 moos tawm rau yav ntawd lawm ntag lauj, tab tom tav lub caij uas neeg los liaj los teb los zom zaws. Ces nkawd nyuam qhuav tuaj twb tseem tsis tau txog lub qub zog uas nyob rau nruab nrab ke ntawd na. Ces nkawd txawm tuaj mus txog ntawd yuav luag tsaus ntuj lawm lauj, tuaj ib hnub sab lawm thiab. Niag poj niam ces tuaj qeeb qeeb ces tuaj ib hnub twb tsis tau txog lub qub zog ntawd. Ces tus poj niam txawm ua ntej no na, ua cas tuaj ib hnub no twb tsis nco qab pom li ntag no lauj. Tuaj ib hnub no ces ua cas Hlau saib ua cas nws tus poj niam mus kev muaj ntsis txawv ne, mus kev tib tug txhav txhav. Hlau mam li saib kiag ntawm nws sab niag ko taw nim ua cas rau tib txhais khau noog xiav lus ntag no na. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Tsau qhov muag saib ob peb lwm los ua cas pom tus poj niam mus tib tug txhav qhoj txhav qhi hov rau tib sab niag khau noog lauj. Ces Hlau mam li tias, Ua koj niam, ua cas koj rau leej twg sab khau ko na? Tus poj niam tig loo los mus saib, ua cas yog nws sab khau ntaub xwb. Ces nws tias, Ab, es kuv yeej rau kuv sab khau no ne, es kuv niam rau leej twg sab na? Ces thaum no ces Hlau saib zoj ua cas ho yog nws rau nws sab khau ntaub lawm xwb thiab. Ces ab, yuav mus txawv tag npaum ne, pas tas mas yeej pom tus poj niam rau ib sab khau noog tiag tiag li ntag no na. Ces ub, thaum no ces twb ua rau Hlau tsis tshua kaj siab lauj, ua cas pom tej yam txawv tag npaum li. Ces nws thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Ab, koj niam, cas zoo nkaus li kuv tsis tshua kaj siab, wb rov qab xwb los pob. Los thaum ntawd ces twb tuaj txog ntua rau nrab ke lawm lauj, tus poj niam tsis tseev li ntag. Tuaj tsis tuaj twb tuaj txog txij no lawm koj tseem yuav rov qab li cas na? Yog tuaj txog txij no koj tseem yuav rov qab ces koj rov qab koj ib leeg na, kuv mus kuv lawm. Tus poj niam yeej yuav mus kom tau li xwb xwb li ces ub, ua tsis tau li cas. Ces nkawd txawm tuaj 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 txog ntua rau ntawm ib tug me nyuam dej ntws pem hauv hav tav toj roob ntawd rau puag nram kwj ha lawm. Ces ntawd kuj muaj ib theem tiaj thiab, thaum ntawd ces yuav luag tsaus ntuj lawm ntag lauj, lub hnub poob qho kiag lawm. Nyob rau hauv hav xub zoo ces tsaus nyos lawm ntag, kab tsaus ntuj kab npis txiaj zig twb pib quaj lawm. Ces Hlau thiaj li tias, Ab, koj niam, tam sim no yuav tsaus ntuj lawm thiab ces tej zaum wb yuav mus tsis tau ntxiv lawm, wb mus los yuav mus tsis txog twg lawm ces hmo no wb pw ntawm no na, ntawm no thiaj muaj dej. Ces nkawd thiaj li txiav tsuag tsuag ntoo coj los mus tuam kiag tau ib lub tsev pheeb suab rau ntawm ib sab niag ntug dej ntawd. Thaum no mas twb tseem tsis tau tsaus ntuj no na, yeej tseem pom kev dog dig ntag. Ces thaum ntawd ces txawm rauv tau taws, ces thaum no ces tus poj niam txawm zaum rau ntawm ib sab niag ntug cub ntawd nte taws. Ces Hlau txawm nqa ib lub niag raj dej coj mus cug dej rau nram tus niag kwj ha dej nram no. Ces cug cug tau dej los kiag txog ntua pem toj zog no ntsia kiag rau pem nim, ua cas tsis yog nws tus poj niam lauj. Tib tug dab tuag plaub hau ntxhov txooj mas hnav tib ce khaub ncaws tuag ntag, hlab liab hlab ntsuab nplawg ntias ntawm xub ntiag rau tib txhais khau noog xiav lus ntag na. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li? Ua cas tus no puas yog kuv tus poj niam los yog dab tuag xwb lauj? Yawg nkaum zog rov qab ntag lauj, ib ce tuag tag tshee na lawm xwb lauj, yuav ua li cas lauj? ua cas yuav mus pom tej yam txawv tag npaum li. Ces yawg mam li rov qab maj mam nyas los mus xauj seb puas yog nws tus poj niam tiag no. Ua cas los mus xauj ho yog nws tus poj niam, zoo zoo nkauj li qub yog kiag nws tus poj niam ntag. Ab, siab tsis fwm li, ua cas yuav mus pom tej yam txawv tag npaum li lauj. Hmo no ces yeej noj mov tsis qab li lawm, lam pw lawm xwb os. Tsaus ntuj ces hmo no nkawd pw nyob rau ntawm lub chaw no lauj. Ua cas pw pw txog rau yam ib tag hmo ntawd, ces txawm no no tag kev, qhov cub tuag tag ces no no lauj. Ces hlau mam li sawv los ua cas xuas ntawm tus leej niam ib ce mas txias txias tag kev lawm lauj. Tus poj niam ces yeej tsis sov li lawm ntag, txias zias xwb. Ces yawg poob siab nthav tam sim ntawd ces txawm ob peb diaj ces ua cas tib tug nrom ncoo xwb hov, diaj ces co thoob plaws ib ce xwb lauj. Tus poj niam ces twb tuag twb txhav tag tsis paub hais tias xyov nws twb tuag nws thaum twg li na. Ces thaum no ces yawg mam li tsawv nkaus lub zeb ntais los mus taws kiag yawg tes tsau, ces muab cov niag qhov cub ntawd ntsaub tsuag tsuag rov qab cig nrov voog rau, taws kiag tes tsau los mus saib ua cas tus poj niam ces yeej tuag lawm tiag tiag li ntag. Diaj nram ko taw ces co ntau plaws taub hau, diaj pem taub hau ces co ti nkaus puag nram ko taw xwb, tsis ua pa li lawm lauj. Thaum no ces yawg paub kiag hais tias ua tus poj niam tuag lawm lauj. Tos li ua cas nws yuav pom tej yam txawv tag npaum li tej zaum tus poj niam no yuav tuag nws thiaj li pom tej yam zoo li ntawd, pom tus xyw li ntawd ntag lauj no. Ces thaum no ces hlau ces ntshai kawg kiag nkaus li, ua tawv twm rau ub rau no, tsam no tsaus ntuj tsaus teb nti thiab yuav ua li cas lauj, tus poj niam tuag lawm. Ces xav zoj ob tsis khwm lauj, cia li yuav pw nrog tus poj niam lub cev tuag li no. Tsis tau na, yog tsis khiav ntshe tsis khwm lauj. Khiav rov qab mus rau puag tom zos mam li mus sab laj rau kwv tij seb yuav ua li cas lawm xwb lauj. Yawg thiaj li npaj kiag ob tug tsau ntag na, muab kiag cov khaub hlab dua tsuag tsuag coj los qhwv kiag, pleev kiag roj rau ces taws kiag ib tug ntag lauj. Thaum ntawd ces yeej tsis tsaus ntuj lawm na. Taws kiag ib teg tsau ntag lauj, cig vam vus ces khiav los mus lauj, khoom dab tsi yeej tsis nqa li ntag. Ces rab hneev los yeej tsis nqa li thiab, tuav rawv ob teg tsau ntawd los mus xwb. Taws ib teg ces khiav los mus cig vam vus ces thaum twg teg ntawd tag ces ho taws rau tes tshiab xwb no na. Ces khiav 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 los mus txog ntua rau puag tim lub nyuag laj tim no ces yeej tso tus poj niam tseg. Ua cas txawm hnov tus poj niam hu puag tim lub niag chaw uas nkawd pw nyob rau puag tid ntag na. Koj txiv, tos kuv os, koj txhob cia kuv nyob li no, kuv tsis tau luag. Ua cas tus poj niam txawm hu lawv liag puag tid tuaj thiab. Xav zoj ua tsis khwm na, kuv tus poj niam yeej tuag lawm tiag tiag na ua cas ho tseem sawv tos los mus hu kuv thiab ne? Tsis yog, pas tas kuv tus poj niam yeej tuag lawm tiag tiag, twb txhav tag lawm na, ua cas ho tseem sawv los mus hu tau kuv li no thiab? Tus no ntshe tsis yog kuv tus poj niam lawm, ntshe yog dab lawm xwb lauj. Ces thaum no ces yawg khiav nrawm nroos xwb ntag, yeej tsis tos li ntag no lauj. Ces yawg khiav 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 ces ua cas txawm hu los ze zus ze zus ntag lauj. Thaum ntawd mas tej zaum tus poj niam ntawd tuag sawv ciaj dab los mus caum lawm ntag lauj. Ntshe yog tsis tau luag es caum tus leej txiv qab los mus ntag lauj. Ke caum ke hu ntag, koj txiv, tos kuv os, koj txhob cia kuv nyob li no es kuv tsis tau luag koj txiv. Ub, tsis khwm lauj, caum los ze zuj zus lawm tiag lauj. Thaum no ces yawg khiav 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 los mus ces ib teg tsau ces tuag zus tuag zus tuag zus tuag zus lauj. Tuaj lawm ib hnub ke thiab ces khiav tsis qig kev li lauj. Tes tsau ntawd ces tuag ntais, ze kiag tes tod xwb ces cig vam vus ces khiav txuas mus ntxiv lauj. Khiav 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 los mus ces thaum no tus poj niam yuav caum yuav tau lawm tiag tiag li ntag no na. Thaum ntej mas caum deb deb thiab, tsam no ces ua cas caum los ze zuj zus. Yawg txog ntua sab roob ntawd ces ua cas tshwm plaws sab hav sab tid ntag lauj, hu lawv liag ntag lauj, txoj siav qhwv qhi, khiav tib tug dub nciab hov plaub hau ntxhov txoog caum qab lauj. Yawg khiav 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 ib tag hmo ces zog tag nrho lauj, tsis muaj zog khiav ntog khiav ntog li lawm xwb. Ke khiav ke quaj ke hu niam hu txiv tas zaj tas zog, hu pog hu yawg lauj, fiv lub yeem tag lub yeem tuaj. Khiav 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 zog tag nrho ces khiav ntog khiav ntog lawm xwb, yeej khiav tsis taus li lawm. los mus txog ntua rau ntawm ib ncua kev ntog nrov poog txog siav qhi twb yuav ua pa tsis nto, tsis muaj dej haus li thiab ces tes tsau los tuag lawm thiab lauj. Thaum no khiav tsis txog qhov twg li thiab. Xav zoj hais tias, ab, tsis pom kev khiav lawm thiab, zog tag lawm khiav tsis tau lawm. Ces nrhiav chaw nkaum xwb lauj, yog tias tsis nkaum ces ntshe tus niag dab tuag ntawd yuav caum tau xwb xwb li lauj no. Ces thaum no yawg ntsia zoj pem qaum kev ua cas txawm muaj kiag ib tsob ntoo siab tsawv no rau puag saum u lawm thiab. Tsob niag ntoo ntawd mas tsis loj npaum cas no na, loj nkaus li ncej puab xwb. Yawg txawm daus tsuaj tsuaj daus tsuaj tsuaj nto plaws ntsis, nyuam qhuav nto plaws ntsis xwb ntag lauj, ua cas mloog kiag rau qub qab dhia tib tug txoj siav qhi hov ua pa hawb zawv zuav ntag nawb. Ua cas los mus txog ntua rau ntawd ces yawg tuaj saum no ntsia rau hauv. Ces thaum no mas tej zaum lub hli yeej tawm thiab no lauj, tab sis mas niag pos pos huab tseem tsawv ces lub niag hli nyob rau saum qaum huab lawm ces tsis tshua pom kev khav heev. Yawg tuaj saum no ntsia rau hauv av ni, tib tug dub nciab sawv tib tug plaub hau ntxhov txoog lawm nawb. Los txog ntua ntawd ces ua cas cia li txawm nres zog ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces tej zaum ntshe yog nws tsis pom hlau lawm ntag lauj. Hlau nyob rau saum ntoo ces ntsia ces yeej xam nws nuv rau ub rau no li ntag nawb. Ces thaum no ces yawg nyob rau saum ntsis ntoo ces koj tsis paub hais tias tshee mas cov nplooj qhuav mas zeeg ntshaw puag saum ntsis ntoo los mus xwb ces fiv lub yeem tag lub yeem tuaj lauj. Ntshe tej dab vaj dab tsev los kuj pab thiab, yawg fiv yeem ntau dhau lawm. Ces ua cas tus niag ntawd txawm nyob nyob nyuag pliag zog ntawd ntev loo no na, thaj tsam li ntawm tsib rau nas this ntawd, ces nws xam mus xam los thooj li twb ntsia ntsia tuaj mus rau saum lub ntsis ntoo saud, tab sis cuag nkaus li yog cov dab vaj dab tsev pab ces zoo nkaus li tus niag ntawd tsis pom no na. Ces thaum uas tus niag ntawd ntsia kiag tuaj mas nim tib lub taub hau mas dub nciab xwb, yeej paub hais tias nws ntsia tuaj rau saum ntsis ntoo lawm ntag no na. Tab sis mas ua cas nws xauj mus xauj los xwb thooj li ho tsis pom hlau nyob saud li no lauj. Ces nws xam xam ib pliag zoj tsis pom ces nws cia li mus duj duam duj duam rov qab lawm rau pog tim qub qab lawm no na. Ces nws txawm ke mus ke hu ntag no lauj, koj txiv, koj rau twg los? Koj txhob cia kuv nyob li no es kuv tsis tau luag koj txiv. Ub, hu tib lub niag suab txias zias thaum no ces yawg yeej tsis nco qab hlub tshua yawg tus poj niam li lawm ntag lauj. Ntshe tus ntawd yog dab lawm xwb ces thaum no yawg yeej tsis kam nqis puag saum ntsis ntoo los rau hauv av no li ntag lauj. Khawm ntoo ruaj ruaj xwb ces nyob saud ib hmos kaj ntug, ces yawg mam li nqis plhuav puag saum ntsis ntoo los txog ces muab ke si khiav nrawm nroos los mus rau puag tom zos no. Ces khiav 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 los mus txog rau puag tom zos cov neeg tab tom mus liaj mus teb zom zaws. Yawg khiav phwb teg tsog los txog tib tug txoj siav qhi, di ncauj dawb tag, los mus quaj ib pluag rau leej niam thiab cov kwv tij hais tias, Ub, wb mus xyuas niam tais no, tab sis mas txoj hmoo tsis muaj, wb mus txog rau puag tim nruab nrab ke puag tim lub qub zog tid xwb ces tus nyab tuag lawm nawb. Mas tus nyab ua dab caum nws los ib hmos no, tsis paub hais tias xyov yog tus nyab ua dab caum nws los xwb los yog yog dab toj roob hauv pes li no na. Mas ntshai kawg nkaus li, es txawm li cas los puas chawj lauj, kuj ntshai hais tias ib tsam tej neeg tej tsav ua plaub ua ntug tuaj thiab. Ces thov cov kwv tij ntawd lawv sawv daws sib pab mus saib seb nws tus poj niam lub cev tuag zoo li cas lawm, yog tseem zoo no ces yuav coj los mus ua dab ua qhua rau tom zej tom zos no lauj. Ces lawv cov kwv tij thiaj li sib txhij kiag tau li kaum tawm leej txiv neej yawg khov kho ntag lauj, kwv phom tib si, muab ke si tuaj mus lawm ib hnub ke. Thaum no mas hnub no lawv twb tsis tuaj no ces twb hnub tom qab lawv mam li tuaj, sawv ntxov ntxov ces tuaj ib hnub tib co txiv neej yawg muaj muaj zog xwb ces tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj ces tuaj mus txog ntua rau puag tim qhov chaw uas Hlau tus poj niam tuag rau puag tid ntag na. Tuaj mus txog saib ces ua cas nim yoov ces twb nteg nteg qe rau tus poj niam los tus poj niam lub cev tuag ces yeej pw tib tug xyab yawg ntxiag, tib tug txhav txhav rau ntawm lub txaj ntawd. Yoov twb nteg nteg qe puv tag rau tej qhov ntsej qhov muag dawb pwb paug lawm xwb lauj. Saib ces twb tib tug dub nciab, yeej tsis zoo ntsia li lawm. Ces ua cas ho tseem muaj dab tsi los mus muab tus poj niam ntawd cov plab cov hnyuv tho noj tag, ho tseem muaj ib sab ncej qab dua kwv lawm tib si ntag no na. Ces ua cov kwv tij saib saib li no ces kuj muaj cov laus leej puav tuaj thiab cov paub tab na. Ces lawv saib saib ces ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Zoo li no los ces peb yuav tsis zoo kwv coj mus ua dab ua qhua rau nram vaj nram tsev lawm lauj. Yuav kwv coj mus ua dab ua qhua ces yuav ua vij sub vij sw xwb. Ces kav liam puam chawj no lub cev los twb phem tsis zoo yuav tsis zoo ntsia li lawm, twb muaj ntsis tsw phem lawm ces khawb qhov muab faus rau ntawm no tso, mus txog nram tsev mam li ua txoj caw, hnub qab nram lub ntsis mam li tso plig xwb na. Ces lawv cia li sib txhij kiag khawb tsuag tsuag tau lub nyuag qhov txij nkaus duav no, muab kiag tus poj niam ntawd lub cev tuag rub rhe rau hauv lub niag qhov hauv muab faus tsuag tsuag tag nrho ces thaum no twb yuav tsaus ntuj lauj. Peb yuav pw tsis tau ntawm no na, peb cia li rov qab tam sim no xwb. Ces thaum no ces thaum uas lawv los ntawd ces yeej tsis pub leej twg tig ntsia rau qub qab li ntag no na. Ces lawv cia li los lawm ncaj qha maub los lawm li ntag no na. Lawv kuj los hmo ntuj xwb tab sis mas kuj coob leej lawm ces kuj tau luag thiab, los ib hmos ntsiag to, kuj tsis muaj dab tsi raws lawv qab thiab. Ces thaum los mus txog rau puag nram zos no ces mam li tso xov mus rau puag nraum niam tais thiab yawm txiv lawv zos lauj hais tias nkawd tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv no tab sis mas tuaj mus txog rau yav kev yav ncua ces tshwm sim teeb meem li ntawd rau nws tus poj niam los yog lawv tus ntxhais tuag lawm, es seb lawv yuav hais li cas no ces thaum no ces lawv tsis zoo siab li. Cov dab laug thiab niam tais yawm txiv thiaj li ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag nraum hlau lawv zos. Ces tuaj mus nrog sib tham lauj, lawv sib hais mas muaj ceem kawg nkaus li. Ua ua txog qhov kawg kiag, kuj tsis yog txhob txwm thiab yeej hlub kawg tab sis mas kawg cas pes lawm. Ces hlau cov kwv tij thiaj li muab tau peb choj coj los mus kho lawv cov neej tsa ntawd, ces lawv thiaj li ua ib siab rov qab lawm no. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ua cas nyob rau txhua txhua hmo, hlau cia li txawm rov qab ua npau suav pom nws tus poj niam ntawd rov qab los mus nrog nws nyob txhua txhua hmo li no na. Ces ua ua ces thooj li hlau muaj ntsis vwm lauj, muaj ntsis npab lawm. Zaum zaum tej thaum ces cia li luag nyav nyav rau tim tej ces kaum vaj kaum tsev li taw tes qhov twg qhuav nyab nyob tid nyab nyob tid no lauj. Ces pheej ua ua li ntawd lauj, ua neeb ua yaig kho npaum li cas los yeej tsis zoo li ntag. Ces cov kwv tij ntawd thiaj sib sab laj hais tias, Ua zoo li no lawm ces kawg mus nrhiav yuav kom tau ib tug poj niam rau, seb tej yam zoo li no puas ploj lawm xwb lauj. Ces lawv cov kwv tij thiaj li mus sib pab nqis tsev hais tau lawm ib tug ntxhais nkauj laug nyob rau lub nyuag zos nram hav rau hlau yuav ua nws tus poj niam. Tej zaum loj hloog kuj duav thiab cia li los mus roos tau lawm. Ces ua cas txij thaum ntawd los mus ces ua cas cia li txawm ntsiag to, ho hlau cia li rov qab meej pem li qub, cia li tsis ua npau suav pom nws tus qub poj niam ntawd rov qab niaj hmo los mus nrog nws nyob lawm no na. Ces twb nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no nyob rau lawv lub zej lub zos no, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li no. Tau ib ntus ntawd ces ua cas cia li muaj muaj mob muaj nkeeg, ces cia li muaj muaj ploj muaj tuag tag kev lauj. Nyob rau li ib lub vij twg ces yeej tuag, thaum ntej mas tuag cov me nyuam yaus no, ua mus ua tuaj ces cia li tuag cov hluas mus rau cov laus li lawm, ces cia li tuag sib kaj sib kuag li ntawd lauj. Ces ua rau cov neeg nyob rau lub zos no ntshai tag kev, ces lawv cia li khiav tawm tag, khiav tawm ua sab ua sua, cov uas mus raws neej tsa nyob rau txawv zos los cia li mus tag lawm, ho cov mus raws kwv raws tij nyob rau qhov twg los lawv ces nyias taus nyias kev nyias khiav tag li lawm na. Tej vaj tse ces yeej nyob npog lwb luam cia xwb. Ces tom qab no los mus ces thaum uas cov neeg nyob rau cov zos ib cag ob ncig tuaj txog rau ntawm lub zos no mas yeej txias siab kawg nkaus li, rau qhov hais tias tshuav tej niag vaj tej niag tsev mas tseem nyob nplawg pem ntiag, yeej tsis muab rhuav li no. Tuaj txog tej lub niag qub zos qub qub li no mas txias txias siab kawg nkaus li. Ces tom qab no kuj hnov hais tias cov neeg uas nyob ze rau cheeb tsam ntawd kuj tuaj muab lawv tej zej tej zos luaj ua teb dov tag li lawm no thiab. Nyob rau puag thaum ub ces peb tej niam tej txiv lawv txawm nyob ua twj twj cuab tas zog na. Ces txawm nyob rau hauv ib lub zos kuj loj hauj sim thiab. Lub zos no mas raws li cov laus lawv piav mas nyob ze tsawv rau sab Moos Pheeb ntawd lawm no na. Ces txawm muaj ob niam txiv yug tau plaub tug ntxhais yeej tsis muaj tub li. Ces xyov ua cas nkawd ob niam txiv ntawd cia li tsis muaj me nyuam li lauj. Ces lawv twb nyob nyob los mus tau li peb plaub lub xyoos tom qab, thaum ntawd lawv plaub tug viv ncaus ntawd tab tom txawj txawj yug nyuj thiab paub paub tab txawj txawj ua hauj lwm lawm. Ces muaj ib hnub niam thiab txiv txawm kom lawv plaub tug viv ncaus ntawd tav lawv cov nyuj tuaj mus noj zaub rau puag nram qab zog, coj tuaj mus yug no los mas. Ces tag kis sawv ntxov ntawd lawv noj tshais tag ces lawv txawm cab lawv pab nyuj ntawd tuaj. Lawv twb tuaj yug nyuj ib chim zog thaum no ces twb yuav tav su lawm lauj. Ces tus niam laus hlob mas nws lub npe hu ua Seev no na. Ces thaum ntawd mas cov niag nyuj seeb seeb tas zog ces lawv pheej tseem nce mus caij saum cov niag nyuj coj qaum, ces noj zaub rau ub rau no, thiaj li tsis laj laj lawv cov nyuj ntawd qab. Tab sis mas cov niam hluas ces lawv tseem me, lawv muaj ntsis ntshai nyuj ces lawv tsis kam mus caij. Ho tus niam laus Seev ntawd ces nws txawm nce kiag mus rau saum ib tug maum nyuj coj qaum. Ces maum nyuj noj zaub rau ub rau no, tav tho tog rau tod rau pem nce toj nqis hav li ntag lauj. Ces xyov ua cas lawv mus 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 txog ntua rau puag pem ib co hav nqeeb ntau ntau xyaw nrog ib co hav tauj ntag. Ces ua cas cov nyuj cia li dhia vig voob nrov nqaj to khaub mas nrov nkij nkij nkuaj nkuaj rau puag tom hav zoov tag lauj. Ces thaum ntawd ces tus niam laus Seev tab tom tseem caij tus maum nyuj na. Ces tus maum nyuj ntawd ces dhia tsa tw ntshua nrov vig voob ob peb sas txog ntua tom ntej ntag lauj. Ces tus niam laus cia li poob fiav si saum tus maum nyuj nraub qaum los nrov poog rau hauv av no. Ces thaum nws poob los mus ces nws txawm cev nws ob sab tes los mus txheem av ua ntej no na. Ces poob los mus ntsawm tib teb ntawm nws sab tes xis ces nws sab tes xis ntawd lov kiag lauj, lov kiag ntawm sab caj npab lawm ntag. Ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj, lawv cia li rov qab cab lawv cov nyuj ntawd los mus rau puag pem zos no lawm. Ces thaum lawv los mus txog niam thiab txiv saib ces tus ntxhais ntawd nws sab tes ces yeej lem cees li lawm ntag. Ces thaum ub ntawd los lawv tsis tau muaj tsev kho mob li txheej niaj no thiab na. Ces tus pob txha hauv los lauj, tsis pom qab ua li cas, tuav kiag yuav rub kom tus pob txha ntawd rov qab ncaj, los tus ntxhais ntawd ces quaj suab tug luab lawm xwb, mob dhau lawm tsis pom qab ua li cas lauj. Ces lawv tsuas yog hais tias ntaus kab puav yeeb rau haus kom loog me ntsis kom nws nyob taus xwb. Ces ua ua li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces lawv lob tshuaj ntsuab tas zaj tas zog los mus qhwv lauj, cov los mus rhaub rau haus los kuj rhaub npaum thiab. Ces lawv lob tshuaj qhwv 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 tus ntxhais ntawd los mus tau plaub tsib lub hlis tom qab ntawd ces kuj zoo me ntsis lawm. Tab sis mas tus ntxhais Seev ntawd ces nws sab tes ces txawm cia li tib sab niag lem cees xwb lauj, ua tsis tau dab tsi lawm. Ces lawv twb nyob nyob los mus tau kaum tawm lub xyoo tom qab no, thaum no ces tej niam hluas twb loj tiav hluas nkauj tag, ces txawm muaj Hmoob tuaj mus tham tham cov niam hluas tau li ib ob lub xyoo ntawd ces lawv txawm khiav mus yuav txiv tag lauj. Ces thaum no tshuav tus niam laus Seev uas nws sab tes dam ntawd nrog niam thiab txiv nyob lawm xwb. Ces nyob nyob los mus tau peb plaub lub xyoos tom qab no ntxiv thiab, thaum no ces tus niam laus ntawd twb muaj hnub nyoog li ntawm 23 24 xyoos lawm. Nyob rau txheej laus thaum ub ntawd mas lawv tib tib hnub nyoog tas zog na. Yog hais tias ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug muaj hnub nyoog txog 20 xyoo nce mus lawm, ces lawv yeej hu hais tias nraug seem thiab nkauj seem, nkauj laug nraug laus lawm xwb. Ces tej me nyuam hluas los ib sij hlob ib phaum ces lawv sib yuav ntxov ntxov tag lauj. Cov niag laus li ntawd ces lawv tseem tsis tshua xav tham thiab tsis tshua xav yuav lawm no los mas. Ces tej me yau puag tom qab lawv twb loj tiav hluas nkauj twb mus yuav txiv tag lawm ob peb phaum los nws yeej tseem nrog niam thiab txiv nyob xwb, yeej tsis muaj ib tug Hmoob yuav tuaj tham tseem ceeb li. Ces niam thiab txiv xav xav, ab, tus niag ntxhais no ntshe yuav tsis tau txiv yuav lauj. Nej ua tsis tau ib yam dab tsi li ntawd, tsuas yog hais tias niaj hnub nyob hauv tsev tos yus ua rau noj xwb. Zoo li no xwb ntshe tsis muaj neeg yuav lauj. Ces nkawd cia li txawm pib tsis tshua hlub tus niam laus ntawd lawm no na. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces niam thiab txiv txawm cem cem thiab nthe nqho lawm xwb ntag, hais tias laus tag li koj lawm, koj twb khwv tsis tau rau koj noj lawm es thiaj tsis muaj leej twg kam yuav koj los mas. Txij hnub no mus koj kav tsij rau siab ntso khwv na, khwv tau li cas khwv li ntawd. Vim rau qhov hais tias tam sim no wb laus lawm, wb yuav khwv tsis tau rau koj noj txuas mus ntxiv, wb tsuas yug koj loj xwb, wb tsis yug kom koj laus tuag na. Mas nyias txawj noj nyias yuav tsum txawj khwv nyias. Ces niam thiab txiv ces cem tag kev, seev los kuj tsis pom qab yuav ua li cas vim rau qhov hais tias yus yeej ua tsis tau lawm thiab. Tshuav ib sab tes laug lawm xwb, ces nws quaj quaj tas zog los tsis pom qab yuav ua li cas. Los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces niam thiab txiv cia li txawm tsis tshua pub rau nws noj lawm. Ces muaj ib hnub lawv txawm mus ua teb los txog tsev ua cas muaj ib tug nab raj kub sai dub nciab ci nplas nkag los mus nyob rau hauv lawv tsev ces lawv txawm los mus muab tus nab ntawd ntaus tuag mas saib tib tug nab mas loj tsis loj li na. Ces yog hais tias nab los tsev li no mas yuav muaj vij sub vij swv los mus rau hauv vaj hauv tsev. Ces tau ob hnub tom qab ntawd lawv txawm ua ib thaj neeb kho tsev ces tej niam hluas txiv hluas lawv yeej tuaj tag nrho li. Ces nws txawm quaj quaj thiab hais rau cov niam hluas hais tias, Niam hluas, yog hais tias kuv lam zoo tes zoo taw li nej ces ntshe kuv twb mus muaj ib lub neej zoo zoo ib yam li nej lawm, es ntshe twb tsis raug niam thiab txiv niaj hnub cem niaj hnub nyob ua lub neej lwj siab zoo li no. Ces nws txawm thau tau peb lub npib nyiaj kis laus cev rau peb tug niam hluas ntawd hais tias, Niam hluas, peb ua ib sim viv ncaus nyob, kuv tsis muaj dab tsi rau nej, kuv muab peb lub npib nyiaj kis laus no rau nej xwb. Es yog lwm hnub tsis muaj kuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, thov nej nco hais tias peb tau yug los ua ib sim viv ncaus no na mog. Ces lawv sib qawg quaj sib qawg quaj ib nyuag chim zoj ntawd lawv ua neeb tag, los mus rau tag kis sawv ntxov ntawd lawv noj tshais tag, ces tej niam hluas txiv hluas lawv twb rov qab los mus tsev tag vaj tse nqha nrig lawm. Nyob nyob los mus tau tsis pes tsawg hnub tom qab no, txawm muaj ib hnub ces Seev txawm ev lub kawm mus ua teb rau puag nraum teb no na. Ces ua cas Seev twb mus lawm ib hnub twb tsaus ntuj lawm lauj, tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag lawm. Ua cas tsis pom Seev rov qab los txog tsev li lauj? Niam thiab txiv nyob nyob tom tsev no tsis pom los tsev li ces nkawd txawm hais tias, Ab, niag tub nkeeg li ntawd, tub nkeeg los tsev xwb los mas, pw tom teb lawm los zoo tag kis mam li sawv ntxov mus. Ces tag kis sawv ntxov ntawd nkawd noj tshais tag ces nkawd ob niam txiv txawm tuaj mus rau puag nraum teb no ntag lauj. Nkawd tuaj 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 txog rau puag nraum teb no, ntsia qhov twg ua cas vaj tse nqha nrig tsis pom Seev nyob qhov twg li thiab. Ces nkawd los yeej tsis tshua xav hlub lawm ces nkawd txawm tsis tshua mob siab nrhiav pes tsawg lawm no na. Hnub ntawd nkawd txawm ua teb ib hnub twb tsaus ntuj nkawd twb rov qab los mus txog tsev los tsis pom Seev los mus nyob rau tom tsev no li thiab. Ces lawv mam li txhij ob peb tug niag hluas tuaj mus nrhiav ib ncig tsis deb tsis ze tom nkawd thaj teb tod xwb los tsis pom ces lawv cia li tsum li ntawd li lawm, cia li tsis nrhiav li lawm no na. Ces twb los mus tau ib lub vij ntau ob lub vij tom qab no lawm no lauj. Ces mam li muaj ib tug txiv tsev ces nws txawm tuaj mus nrhiav nws cov nyuj no na. Lub sij hawm ntawd los tab tom yog lub sij hawm cov nyuj mob mob aws tuaj tuag aws tag kev ntawd thiab. Ces nws ob niam tub nyuj txawm pawv lawm lauj. Nws txawm sawv ntxov ntxov ntim su zias tuaj mus nrhiav nws ob niam tub nyuj ntawd ntag. Ces tuaj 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 txog ntua rau pog saum ib lub me nyuam ncov roob. Ces nrhiav tag nrho ntawm tej qhov chaw do los tsis pom lauj. Ces nws thiaj li xav hais tias, Ab, ntshe tej zaum ntshe yog nyuj mob mob es nyuj khiav mus lij rau tej qhov ntxhov ntxhov lawm ntag lauj, thiaj li nrhiav tsis pom ntag. Ces zaum no ces nws ho tig los mus nrhiav rau tej koog hav zoov loj thiab tej qho npos npos txias txias thiab tsaus tsaus ntag na. Ces nws txawm nqis ntawm lub niag kwj ha ntawd los mus kom tshwm rau puag nram Seev lawv daim teb mam li los mus tsev no. Ces yawg txawm los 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 txog ntua rau puag nram ib koog niag hav ntoo khab seeb tsawv ntag. Ces yawg twb los mus dhau plaws rau ib nyuag nram ntej zog lawm no na. Ua cas txawm hnov ib nthiv cua tuaj tom qub qab tuaj tsw lwj ntxhiab tsw pom ntxiag ne. Ces yawg xav zoj npav tej zaum ntshe yog nyuj tuag teb no ntag pob, ua cas tsw tsw lwj ne. Ces yawg txawm rov qab ncaj qha rau qub qab ntawd mus txog ntua rau pem ib koog niag hav ntoo ntxhov tsawv ces Yawg tuaj tom no mloog mas ua cas yoov mos ntsuab mas ya li li le le ho cuag li ib xub muv doom nyob rau tod xwb lauj. Ces yawg tseem xav zoj hais tias, Ab, kuv ob niam tub nyuj nrhiav tau npaum no hnub tsis pom ntshe tuaj mus tuag rau ntawm no lawm lauj. Ces yawg txawm ncaj qha mus txog ntua tom ntej saib zoj ni yuav ua cas tsis yog yawg ob niam tub nyuj, yog tib tug niag poj niam mas tuaj tuag tib tug mas lwj tsis lwj li lauj. Cov niag kua lwj ces ntws dub nciab ib niag plag rau puag nrad lawm, ho tej niag pob txha khi kloov taub hau ces tseem nplawg ntias nrog cov niag khaub ncaws nyob rau ntawd no na. Ces yawg saib zoj tsis khwv lauj, yawg cia li thaub ncho rov qab tam sim ntawd ces dhia vij voog tsoo hav khaub hav ntoo ces ri ri ruag ruag tib nyuag pliag zoj ces los mus tshwm plaws rau puag nram seem lawv daim teb ntag lauj. Ces yawg cia li khiav muab kev sim los mus rau puag nraum zos no lawm. Ces thaum yawg los mus txog, yawg mam li los mus qw zej qw zos thiab hais rau lawv sawv daws hais tias, Ub, kuv mus nrhiav nyuj txog rau puag pem mas kuv pom leej twg tus poj niam mus tuag tib tug mas lwj tsis lwj. Cov kua lwj ces ntws dub nciab ho pom tib pawg pob txha nrog rau cev khaub ncaws lawm xwb, mas nej mus saib seb yog leej twg lauj. Ces lawv mam li sib qhia sib qhia ces lawv mam paub hais tias tus ntawd tej zaum ntshe yog Seev lawm ntag lauj. Ces Seev niam thiab txiv los yeej tsis hais li cas li, tsuas hais tias, Txawm li cas los twb tuag lawm ces cia kom lwj kom tag tso, mam li mus khaws cov niag pob txha faus xwb. Yuav mus ziag no ib tsam tsw lwj ces sawv daws yuav tiv tsis tau thiab. Ces lawv twb cia plaub tsib hnub tom qab no lawm no lauj, lawv mam li txhij tau ib pab neeg coob thaj tsam li ntawm xya yim leej nyob rau hauv lawv zos hauv. Lawv yeej nqa xuab nqa hlau tib si, ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag pem ces tuaj saib ces ub, tshuav tib pawg pob txha lawm. Lawv tuaj mus saib ces tus ntawd yeej yog Seev lawm, vim rau qhov hais tias cev khaub ncaws lawv yeej tseem cwb zoo zoo kawg li. Ces lawv cia li khawb tsuag tsuag tau kiag ib lub niag qhov rau ntawm ib sab tsis deb ntawd. Lawv cia li dig tsuag tsuag cov niag pob txha thiab cev niag khaub ncaws ntawd rau hauv lub qhov hauv ces lawv cia li muab faus li ntawd lawm xwb. Ces twb nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ib tug txiv tsev tuaj mus zov npua teb no na. Nyob rau lub dawm ntawd mas npua teb los heev heev tas zog, ces ub, kab npua teb mas ntuag thuav xwb lauj. Ces tus txiv tsev ntawd mas lawv yeej hais tias thaum ub mas yog ib tug maum pha tua nqaij kawg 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 thiab tau tau luag tag kev li no. Ces nws mus qhov twg ces nws yeej mus ib leeg xwb ntag, yeej tsis coj khub li, yeej tsis coj aub li thiab. Ces ub, yawg txawm ncaj qha tuaj mus txog ntua rau ntawm lub dawm ntawd ces qhov chaw ntawd ces txawm nyob ze tsawv rau qhov chaw uas lawv muab Seev faus rau saud ntag no na. Ces yawg txawm tuaj mus txog rau koog zoov ntawd ces ub, tsaus ntuj lauj. Ces yawg txawm ua tsuag tsuag tau kiag ib lub tsev pheeb suab me tsawv tab tom txaus nkaus yawg pw. Ces yawg txawm rauv taws no na, yawg txawm ua tsuag tsuag hmo noj tag nrho ces tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag lawm ntag, kab taws tso ces ntsais plawv plias puag saum tej ntsis ntoo tuaj, ho kab npis txiaj ziag ces quaj tus puav tus puav lawm ntag. Ces yawg txawm hais tias, Ab, nkees nkees ces qhau cev pw ib nyuag pliag zoj no tso, ib pliag zoj no ntxim npua teb yuav los ces mam li sawv mus tos npua teb xwb. Ces yawg txawm qhau cev pw kiag no na. Ua cas yawg nyuam qhuav pw kiag tsis ntev no lauj, thaj tsam li ntawm plaub tsib nas this ntawd xwb ntag, ua cas yawg txawm ua yog toog pom tib tug poj tiab Hmoob ntaj yees ho plaub hau ntxhov txoog tib tug mas phem tsis phem li lauj. Ncaj qha los mus tshwm plaws ntawd ces kiag tam sim ntawd ces o, yawg ib ce ces yeej nti tsis tau li na. Yawg ob lub qhov muag ces yeej tseem pom ntsoov ntag no. Ces tus niag ntawd cia li los mus caij kiag saum yawg plab ces tsaj hnyav hnyo ntag lauj. Tib nyuag pliag zoj ntawd xwb ces yawg cov kua txawm los kiag ntag no. Ces kiag tam sim ntawd ces tus niag poj niam ntawd txawm sawv tsees, tib tug niag poj tiab Hmoob ntaj yees ho kom yos rau nram ib co niag hav nplooj tse lawm ntag no na. Ces yawg mam li sawv tsees kiag tam sim ntawd ces yawg mam li saib zoj nim yuav ua cas thaum twg yawg lub ris tseem siv hle ti nkaus puag nram qaum ko taw lawm. Yawg xuas kiag hauv ob ceg mas ua cas kua ntub ntsuav thiab ntag no lauj. Ces ub, yawg ntshai ceev ceev ces saib zoj ua cas cov hav nplooj ntse nrad tseem tab tom co qeg txoog rau puag nrad lawm. Ces yawg cia li tsawv nkaus yawg rab phom los mus nyem tib teg tshoob lawv qab ua nws ncho pa lug rau nram cov niag hav nplooj ntse co qeg txoog rau nrad lawm ntag lauj. Ces ub, yawg saib zoj tsis khwv lauj, ib ce xob xob tsis tau luag li lawm. Ces yawg cia li tu khoom tsuag tsuag, ces kab teeb maub dub los mus tsev li lawm. Ces dhau ntawd los mus thiab twb tau ob lub hlis ntau tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Seev niam thiab txiv nkawd twb tuaj muab lawv thaj teb nplej ntawd hlais thiab ntaus ev mus tsev tag, tshuav tej niag pawg npluag nplej thiab tej niag pawg quav nyab lawm xwb. Ces thaum ntawd mas tab tom yog lub niag caij cov niag nas ntsooj nas teb nas tsuag dawb plab ntawd pheej tuaj mus xawb tej niag npluag nplej tej niag qub nplej ntawd noj no na. Ces ub, muaj muaj nas heev lauj. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev mas tsis tau laus heev na, kab hais tias nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 23 24 xyoo ntawd xwb, nyuam qhuav yuav poj niam tau ib ob lub xyoo ntawd nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb. Ces nws txawm nquag nquag yos hav zoov ces ub, tuaj mus txog tim lawv daim teb tim ces muaj muaj nas ces yawg twb yuav los tsev no los mas, tab sis mas yawg tseem xav hais tias tua tsis tau dab tsi thiab ces nyob ntawm no ib pliag zog no ntaus nas tag mam li mus tsev. Ces yawg txawm los mus rauv taws rau hauv Seev lawv lub niag tsev teb ntag no na. Ces ub, yawg nyuam qhuav nyob nyob tib nyuag pliag zoj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ntag lauj. Kab npis ces quaj zom zaws pem toj nram hav ho thaum ntawd ces cov nas tsuag tab tom dhia rig rig ruaj ruaj tuaj mus xawb tej niag qub quav nplej ntawd noj no na. Ces ua cas yawg txawm muaj ntsis rua lo thiab tsaug zog tsawv tsawv ces yawg txawm qhau cev pw rau ntawm lub niag txaj nruab ntawd no na. Ces tos nco xwb ua cas yawg txawm sim ua yog toog pom tib tug poj tiab Hmoob ntag yees kom yos los rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd ntag. Ces plaub hau ntxhov txoog xwb lauj, yeej tsis pom xyov yog leej twg li na. Ces ncaj qha los mus mos ntho yawg rau ntawm txaj ntawd ces muab yawg deev tsuag tsuag tag nrho thaj tsam li ntawm ib ob nas this ntawd xwb no na. Ces yawg txawm rov qab pom sawv tsees tib tug kom yos rau sab nraum zoov lawm. Ces ub, thaum ntawd ces yawg mloog hauv yawg ob ceg ces yeej ntub ntsuav li thiab ntag no. Ces yawg sawv tsees los tam sim ntawd ces ub, tsaus ntuj tsaus teb nti os, kab npis txiaj ziag ces quaj tus puav tus puav lauj. Ho lub qhov cub ces thaum ntawd tsuas tshuav ciaj ciaj ncaig rau dig lawm xwb. Yawg mam li sawv tsees saum txaj los mus muab lub niag qhov cub ntawd ntsaub tsuag tsuag cig plaws. Ces yawg saib kiag ntawm ib sab niag ntug qhov rooj ua cas pheej aiv tib tug niag poj niam mas plaub hau ntxhov txoog ho tib tug mas lwj tsis lwj li lauj, tsw iab qhoob xwb, pheej aiv ntawm ib sab niag ntug qhov rooj ntawd ntag. Ces ub, yawg saib zoj tsis khwv lauj, yuav dhia rau tog twg los tam sim no tus niag dab tuag ntawd nyob rau ntawm qhov rooj lawm thiab ces tsis pom qab dhia tog twg lauj. Yawg cia li tsawv nkaus tau ib tug niag tw taws tseem ciaj ciaj hauv qhov cub ntag, tshum tib teg sab hauv tsev no mus rau tus niag dab tuag ntawd lub niag ntsej muag ces ua nws cov niag plaub hau mas tawg plij plij plej plej ces qw tib lub suab mas txawv tsis txawv, dhia plij plij pauj pauj rau puag nram qab teb lauj. Ces ub, yawg yeej tsis ntaus nas li lawm ntag, sawv tsees hauv tsev teb ces dhia maub dub tsaus ntuj tsaus teb nti los mus rau puag tom zos no lauj. Ces yawg khiav khiav los mus txog ntua rau puag tim ntug zos mas aub tom tsauj zis li ntag no na. Ces yawg khiav los mus txog tsev mas tib tug tshee tshee ho khau tej ces yeej tsis rau li ntag, tib tug ntsej muag daj tseem xwb. Ces ub, tej niam tej txiv thiab tej poj niam me nyuam mam li nug hais tias ua cas. Ces yawg mam li qhia hais tias ub, twb yog mus yos hav zoov tua nas los mus txog rau puag tim lawv daim teb tid, txawm los mus nyob ib nyuag chim zoj tsaus ntuj ntaus nas tso mam li los tsev na has. Ua cas pom tib tug niag zoo li ntawd los mus. Ua li ntawd ces tsis tau luag ces cia li khiav los lawm xwb xyov yuav ua li cas li lauj. Ces tau li tsib rau hnub tom qab ntawd xwb ua cas tus txiv tsev ntawd cia li txawm qaug qaug zog. Ces nws cia li mob lauj, mob mob los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces tib tug yuag yuag ho noj tsis tau ib lub mov, haus tsis tau ib diav dej li lawm. Ces mob mob yuag yuag plaub hau ces hle tag ib kuag ib kuag li lawm. Ces tsis zoo lauj, lawv mam li sib tham sib tham ua kawg kev ces lawv mam li mus thov tau ib tug txiv neeb nyob rau lub zos puag sab nraum ub tuaj mus ua ib thaj neeb loj loj quas thiab kho tag nrho, muab kiag ib tug dev txaij tua thiab roos kiag tus txiv tsev ntawd. Ces txij kiag li thaum uas tus txiv neeb no ua thaj neeb no tag nrho los mus tau tsis ntev ntawd ces tus txiv tsev no cia li txawm rov qab muaj zog zis, qab los noj mov thiab muaj nqaij zuj zus los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces nws txawm zoo lawm na. Ces ua cas nyob nyob los mus txawm muaj ib hmo nyob rau hauv lawv lub zos no cov neeg tab tom pw ntsiag zog ntag lauj. Thaj tsam li ntawm 8 moos tawm mus rau 9 moos ntawd ntag. Ces ua cas lawv txawm hnov aub tom tom puag pem qaum zos los mus ntag lauj. Aub ces yeej tom tsauj zis cuag nkaus li muaj ib yam dab tsi lawm ntag. Ces aub tom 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 los mus txog ntua rau hauv plawv zos ces txawm ntsiag lawm. Tib nyuag pliag zoj ntawd ces txawm muaj ob niam txiv nkawd lub tsev mas yeej nyob kiag rau hauv plawv zos ntag no. Ces nkawd lub cooj qaib mas nkawd yeej ua tsis deb no na, ua kiag rau ntawm qab khav ntawm tog tsev ntawd xwb ntag. Ces tos nco xwb ces nkawd ob leeg tab tom pw dab ntub looj hlias looj hlias yuav tsaug zog. Ces cov qaib nraum cooj ces quaj zom zaws ho ntxuaj tis plij plij plawj plawj ntag lauj. Ces tus leej txiv txawm hnov dheev ces yawg txawm xav hais tias, Ab, tsis tu sab tuaj nyiag qaib pob. Ces yawg tsawv nkaus yawg lub teeb npiv ces dhia ncaj qha mus txog ntua ces yawg saib zoj ces txawm pom tib tug dub muag zoog kom yos rau tom tog tsev lawm no na. Ces yawg dhia caum ob peb sas mus txog ntua rau tom kab teeb saib qhov twg los ua cas ntsiag twb to, yeej tsis pom leej twg thiab yeej tsis hnov ib lub suab sab qhov twg li. Ces tus leej txiv saib ua cas txawv txawv ne. Ces yawg ib ce txawm xob vog xob vog thiab tsis tshua tau luag pes tsawg lawm. Yawg txawm los mus kab teeb saib cov qaib ua cas tseem nyob txhij nyob txhua thiab. Ces yawg txawm rov qab los mus pw rau sab hauv tsev no lawm. Ces txij kiag li thaum ntawd los mus ces yeej muaj tej xwm txheej no txhua txhua hmo li ntag. Los tib lub sij hawm qub xwb no na, thaum uas lawv noj hmo tag nrho cov neeg tab tom pw ntsiag zog ces rov loo los dua thiab ntag. Ces pheej ua li no los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces lawv ntshai ntshai tas zog, tsaus ntuj kiag xwb ces nyias yeej kaw nyias qhov rooj dub ncwb nciab yeej nyob hauv tsev lawm xwb ntag na, yeej tsis tau luag tawm sab nraud li lawm ntag. Ces muaj ib hmo, hmo no mas qaim hli tsawm tsawv no na, thaj tsam yuav yog xiab 16 17 hli nqig ntawd lawm ntag. Ces lawv noj hmo tag nrho, txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Ntxoov Xab no, nws kuj yog muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo ntawd lawm. Mas nyob rau li ib ob hmo ua ntej ntawd mas ua cas nws cov npua pheej yuav mus quaj zeb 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 ho dhia puv nkuaj nkaus li no na. Ces los mus rau hmo no yawg txawm nqa yawg rab phom mus rau tom txaj. Ces yawg lub nkuaj npua no mas ua kiag rau ntawm tog tsev mus rau sab tim ib phab niag pob zeb tsis deb no na, thaj tsam li ntawm rau xya daj rau sab tid xwb. Ces hmo no qaim qaim hli thiab ces yawg yeej nyob ntawd zov ntag no na, yeej nyob rau sab hauv tsev tab sis mas cov niag tsev nruab xwb ces khoob tej lub niag qhov haum nkaus ntiv tes no. Ces txawm yog hais tias nyob rau sab hauv tsev no xwb los ntsia mus rau sab nraum zoov ces yeej pom kev vam vus li thiab no. Ces yawg txawm zov no na, seb ua cas heev tag npaum li no yog tus xwm zeej dab tsi ntag. Ces tib pliag zoj ntawd xwb cov neeg pw ntsiag tag nrho lauj. Ces aub rov qab pib tom lauj, aub ces tom vij vij vawj vawj ntsia ntsoov puag pem qaum zos xwb ntag, tom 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 ib nyuag chim zoj ntawd ces thaj tsam li ntawm 11 moos ntawd lauj, yuav txog ib tag hmo ces txawm ntsiag lawm. Ces yawg nyob nyob ib nyuag pliag zoj ces tsis pom dab tsi, tsis hnov cov npua quaj lawm. Ces yawg txawm muaj ntsis tsaug zog tsawv ces dab ntub looj hlias looj hlias ces txawm khooj rau ntawm ib sab niag phab ntsa no na, ces yeej puag rawv yawg rab phom li thiab ntag no. Ces ua cas tos nco xwb yawg cov quab npua mas quaj zij zij zeb zeb ho cov me nyuam npua zoo ua neeb kho ntawd mas dhia mas nkuaj ki ki kaj kaj ho dhia puv nkuaj nkaus xwb lauj. Ces yawg hnov dheev xauj kiag rau sab nraum zoov ces qaim qaim hli thiab ces ua cas pom tib tug tug poj tiab Hmoob ntag yees ho plaub hau ntxhov txoog ntag lauj. Caij rawv saum yawg ib tug quab npua loj loj twb yuav zoo ua tshoob ntawd. Ces tus quab npua ntawd mas khiav tsis taus li lauj, quaj zib zib zeb zeb cuag li twb muab pav tes pav taw tag lawm. Ces yawg txawm saib saib thiab tseem xav hais tias, Ab, tus no ntshe yog tub sab xwb pob. Tab sis mas saib saib ib nyuag pliag zog li ntawm tsib rau nas this ntev ces ua cas txawv zus txawv zus lauj. Ua cas ho yog ib tug poj niam hnav tib daim niag tiab Hmoob lees ho plaub hau ntxhov txoog xwb yeej tsis pom lub ntsej muag li. Zaum tib tug txhav qhoj txhav qhi saum tus quab npua saud mas ua rau tus quab npua ntawd mas zuav ceg tag. Ces yawg saib saib, Ab, ua cas tus no txawv txawv ne? Yog tub sab no tej zaum nws yuav tsis lam mus caij tej npua ntawd pob. Tus no mas tsis lam yog tib neeg kiag lauj, yuav tsum yog dab tuag dab poj ntxoog lawm xwb lauj. Ces yawg cia li ciaj twb ciaj tuag twb tuag ntag, yawg lauj zog yawg rab phom ntawm ib sab los mus tsij kiag rau ib lub qhov tsev khoob loj nkaus ob nti no, rau ntua ncaj ncaj rau ntawm tus niag ntawd lub niag hauv siab ces nyem tib teb phom nrov nkig nkuav ces ua nws thooj txhij tam sim ntawd ces qw tib lub suab mas txawv tsis txawv li lauj. Aub mas tom sib huas hnyev nce roob rau puag pem qaum zos lauj, ib nyuag pliag zog ces txawm ntsiag zog lawm. Ces twb kaj ntug pom kev huv, lawv mam li tuaj mus saib rau ntawm lub niag nkoj npua ntawd, ua cas pom ib co ntshav tuag doog nkaws dub nciab poob tej tees tej tees tsw lwj ntxhiab tsw iab nqhoob, poob tej thooj tej thooj liab vwj vog rau puag pem roob lawm. Ces lawv tsis tau luag li lauj, lawv tsis tau luag mus saib seb yog tus xwm txheej dab tsi li. Ces lawv yeej paub hais tias tus ntawd mas tsis yog tib neeg tsis yog tsiaj dab tsi na, yuav tsum yog poj ntxoog los yog dab tuag lawm xwb no na. Ces lawv cia li kav liam li ntawd li lawm. Ces txij kiag li thaum ntawd los mus tau li plaub tsib hmo rov tom qab no, ua cas cia li txawm ntshiab to li lawm. Yeej tsis hnov dev tom, tsis hnov qaib quaj, tsis hnov npua khiav li lawm. Mas nyob li ntawm peb sawv daws txoj kev xav xwb mas tej zaum ntshe yog tus dab tuag ntawd raug tus txiv tsev no tua tuag lawm na. Twb nyob nyob los mus tau tsib rau lub xyoo tom qab no, ces kuj tau hnov xov me ntsis txog ntawm cov niam cov txiv hais tias cov kwv tij neej tsa, cov niam cov txiv uas nyob rau lub zos ntawd, lawv kuj tau khiav ib nrab los mus nyob rau sab Nab Nyaus ntawd lawm. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem tswj zias nej lub sij hawm los mus soj qab koom mloog nrog rau kuv txoj kev tham los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum kawg nkaus no thiab. Es thaum uas peb mloog tag lawm los kuv tsuas thov kom kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws, nej sawv daws puav leej tsuas ntsib thiab tau txais tau me kev noj qab nyob zoo xwb no mog. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav muab piav thiab tham xuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug.